أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور، من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا. أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم، فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء، وهو العزيز الحكيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. صدق الله العظيم. Ngal toolodal meɗen ɗoo ko sukaaɓe Telmile woni ko nodditi on e fii nde yewtere ko yowondiri e diina, bismillah. Haray ɓe tinuɗon ɗoo ɓen fow ko seeniiɓe ɗoo fii en tawtode e fii nde yewtere meɗen ɗoo. Haray, inchallah, menen men wi'ay on ko bismilla mooɗon, ko tooli mooɗon. Haray hannde mawduu men on, inchallah, no yiiloo e toɓɓere wi'eteende Ashabab wal Ilm. Haray sukaaɓe ɓen e ganndal ngal. Fii honɗun? Ko nde tawnoo non neɗɗanke gila nde o jibinaa haa nde o faati ka hakkunde ɗon e ngurndan makko ɗan ko ɗon. E ngurndan makko ɗan non e juutude maa e raɓɓuɗude, ko o ɓurtee lannditoyeede ko fewndo, ko honɗun o waɗnoo fewndo ka wonnoo shaab, fewndo ka wonnoo suka, ko honɗun wonnoo golle makko, ko honto o nodditirtenoo, ko honto wonnoo ko o lannditortee. Haray ko ɗun ɗoo woni mawduu men on hannde. Haray, inchallah, en juutintaa yewtere nden ɗoo. Haray enen ɗoo fow ko seenini en ɗoo, ko sabu waawugol heɗaade maakuuji docteur woni ko addi en ɗoo. Haray, inchallah, docteur no wi'a on, bismilla mooɗon ko tooli. Haray ɗoo waawi fuɗɗaade, inchallah. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، اصطفاه واجتباه وأرسله رحمة للعالمين وهداية للمتقين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فيا أيها الإخوة الكرام، أصحاب الفضيلة العلماء، أصحاب السعادة، أيها الحفل الكريم في هذه الأمسية المباركة، وأمام وجوه نيرة متلألئة بالإيمان، أحييكم بتحية الإسلام. تحية الإسلام عنوان للسلام، وهي تحية أهل الجنة في الجنة. جعلني الله وإياكم من أهلها ومن خالديها. تحيتهم يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله جل في علاه أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضاه، وأن يجعل هذا اللقاء لقاء مباركا، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن لا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، وأن يتقبل منا الصيام والقيام وسائر الأعمال الصالحة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. En yetti Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, bajjo, handuɗo e yetteede, jarnee, rewee, laɓɓinanee dewe ɗen fuu. Moƴƴiiɗo e meɗen, waɗi en ka ɓiɓɓe Aadama. Ko tagi kon fow ko ɓiɓɓe Aadama ɓen ɓuri teddude e makko. O yilti, o waɗi en kadi julɓe. E nder ɓiɓɓe Aadama ɓen kadi, ko julɓe ɓen ɓuri teddude ka Alla, ko ɓen ɓuri hittude, ɓay ko ɓen jaɓi nootaade noddaandu Alla ndun. E ɓen ɗon julɓe kadi, o waɗi en ka mofte Nelaaɗo. Mofte Nelaaɗo ɗen kadi no ɓuri moftaali luttuɗi ɗin, hay si ɓe julɗi. O moƴƴori e meɗen kadi neemaaji heewuɗi. Si en ndaarii no wuurirɗen non fewndo ɗoo, tawa e neweende nden no woodi moƴƴi. Ɗen hatonjini e jarnugol Alla, yetta Alla moƴƴi, rewa mo, qirritanoo mo neemaaji ɗi ko o neemini en kon. Hara en ƴettaali ɗi neemaaji yeddirɗen mo ɗi. Eɗen qirranoo mo ɗum, yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Eɗen qirranoo mo, o yottinno nelal ngal, o laaɓani mofte ɗen reedu, o ɓanngini, o laɓɓini, o rerɗini en e moƴƴereeji ɗin, o rentini en boneeji ɗin. Yo Alla juulu e makko, juula e sahaabaaɓe ɓen fow, juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Alla jokkin en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Si ɗum ɗon feƴƴi, haray mi weltanike o association ɓee sukaaɓe ɗoo, e ressortissant Télimélé on fow taho, e ɓorde e ardiiɓe, e communauté on, association on, mawɓe ɓen, e cadreɓe ɓen, haa e ɓee sukaaɓe, e organisant ɓen ngal tummbondiral ɗoo. Mi weltanoo, mi jarna kadi karamokooɓe seeniiɓe ɗoo tawdaa e meɗen fii cuɗangol en toolannde nden, e mawɓe seeniiɓe ɓen. Mi weltanoo seeniiɓe ɗoo ɓen fow, duhiiɓe e suddiiɓe, sewɓe e mawɓe, e ɓe nootagol nduu noddaandu, ɓee sukaaɓe ɗoo, ko noddaandu Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. Aree heɗoɗen ko anndintinɗen kon ka diina. Sikke alaa ɗum ko noddaandu Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. Sikke alaa si annuyeeji ɗin laɓɓinaama, haray baraaji no woodi. No tabiti e Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maakani, Alla no mari malaa'ikaaɓe jinndooɓe ka leydi ga. Ɓe ɗaɓɓita ko honto innde Alla wona e wowleede, ko honto innde Alla wona e janteede. Si goɗɗo e maɓɓe yi'i, tawi hino yimɓe ɗoo hiɓe jantaade innde Alla, hiɓe wowlude fii Alla, hiɓe janngindirde diina maɓɓe kan, ɓe nodda ɓe, na, "Hee, hee, aree ga, ko ɗaɓɓeten kon no ɗoo." Ɓe ara, ɓe heta ɓe. Ɓe hetira ɓe gabitaaji maɓɓe ɗin, ɓe fonta ɗi ɗoo haa hewtoya ka asama dow. Haa ɓe lancoo, si ɓe lancike, malaa'ikaaɓe ƴeeŋa, yaha dow. Alla lanndoo ɓe, "Ko honto iwɗon?" Ɓe inna, "Meɗen iwi ka jiyaaɓe maaɗa, ɓen no tummbondirnoo no jantaade fii maa." Alla inna, "Miɗo ɓuri on anndude." Malaa'ikaajo goo inna, e ɓay Alla inna, "Mi seedinii on ɓen ɗoo, mi yaafike ɓe." Malaa'ikaajo goo inna, "A, goɗɗo ɗon no ɗon nun, on o rewno tun, o feƴƴaynooɗo, naa ɗun addunoo mo. O rewi tun, o tawi no kumbi, o jooɗii. Kono naa digi ɗun o arannoo kanko goy. On fodaa e taweede e yaafaaɓe ɓen." Alla inna, "O, hay on mi yaafike mo. Sabu no ɓen, إنهم قوم لا يشقى جليسهم. Ɓen ko yimɓe mo jooɗodi e maɓɓe, haray o malkisataake few. Sabu ko o jooɗodi e ɓen yimɓe moƴƴuɓe ɗon kon, fii kala kanko naa ɗun tigi tigi wonnoo ko addi mo. No gasa ko arnoo ko yiidugol e goɗɗo, hetta ñamaande makko maa ƴewta haaju mun. Kono alhaali joɗɗini mo ɗon. Kono hay on, Alla yaafo mo sabu ɗun. Idan enen ɗoo, inchallahu, en jortii. Ko innde Alla wonde e jantaade ɗoo, ko annditindirgol fii ko waɗɗii en kon ka diina men ɗoo. Weltike moƴƴi. Ɗun ɗoo miɗo waɗa ɗun nokkeeli bus ko heewi. Kono hari mi waɗaa ɗun e Termile on. Sukaaɓe organisa sifan ɗun ɗoo, jeyaaɓe Termile. Ha, diina kan heɓay doole goy. Moƴƴay. Ko woowi kon, ko nokku goo, fodde 13 heures haa e 15 heures, miɗo wondi e woɓɓe goo nokku goo, IDF. Ka julde Turki en ɓe ɓen, kono ko ɓe tanngan ɓen. Woowi ko ɓee dow ga, ɓen ɗon ɓe nodday sowno, ɓen ɗon ɓe naftoray karamokooɓe ɓen moƴƴi. Enen ɓe nay Termile ko waawɗen ko yima ama, wucca fewta. Wattanen yila dey ka diina kadi, waɗen ɗun e programmeji men ɗin. Alhamdulillah, jooni en heɓi sukaaɓe wakkiliiɓe, wonɓe e janngude, wonɓe e gollitirde, wonɓe e noddude, wonɓe e etaade. Fii changement yo waɗu. Changement, tawi ɗaɓɓo tun changement ka aduna. Fii développement, heɓugol courant, heɓa ndiyan, heɓa tarawje, heɓa piiji aduna. Ko goonga, ella alaa e ɗun. Kono to kadi changement waɗa kadi ka diina. Diina kan kadi yo yaaru yeeso. Évaluation, waɗen évaluation en ka diina, e ko wonɗen e waɗde kon, est-ce que en hewtii, ko honno luyti, ndaaren no évoluer, ndaaren no yaaren yeeso. Ɗun kadi no himmi moƴƴi, tentinii telen ka ganndal, ko nden toɓɓere ɗon wonɗen yewtude hannde fii ganndal ngal. Shababu wal ilmu. Jeunesse on e science, ganndal. E ganndal ngal faandiɗen ɗoo ngal, hannde ko yewtete mun ko fii ganndal diina. Wonaa minimisugol ganndal fii aduna, maa pottingol ɗun, inna ɗun ɗon foddaaka e janngeede, maa foddaaka e yewteede fii mun, maa rerɗinee fii mun. Ɗun ɗon, déjà yimɓe no wakkili. Ɗun ɗon goɗɗo wowlantaake yo wakkilo fii janngugol ɗun ɗon, no wakkila. Wala yusal yatimu alal bukaari. Al yatima jeejataake e wullu wullay tun. Ɗon ɓay haray gonngel ngel no tanƴinaa heɓoto. Ɗon yimɓe no wakkili, so on yaltii bimbi ɗoo e 7h30 ɗon haa 8h, on yi'i ɓorniiɓe tenue, hakkunde ɓe kaki, e ɓe bleu blanc, e ɓe carreau, ko woni e yaade ka lekkolji, on taway tarawje ɗen fof no heewi tew. So ndaari ɗo yahooɓe e lekkolji ka tawata ko franco-arabe, ka diina janngete, maa e duɗal, on heɓataa 0,5%, hay 0,1% e maɓɓe. On anndi jaka fii ganndal aduna ngal kan ngal no wakkilaa ɗun. Ngam ko ɗun waɗi naa ɗun no wonɗen e yewtude fii muuɗun hannde. Ko ko welsindaa kon fii muuɗun, ɗun ko ganndal ngal fii ka diina men. Kono Alla tagiri en addi en ka leydi ɗoo. O weƴƴitini leydi, o fonti o asama, o saaƴiri ɗan ndiyan, o okkori en ɗii piiji fow ko fii honɗun? Fii en reman mo ngesa, ko fii en wotan mo, ko fii en soodan mo otooje, ko fii en jonndir juuɗe darane mo cuuɗi. Kono Alla: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Alla tagiraali en sinaa fii en rewu mo, laɓɓinanen mo dewal, rewen mo kanko tun. Ko fii ɗun tun o waɗani en kala ko waɗani. Ko ɗun waɗi, kala ko yaadi e ɗun ɗon, ƴetten. Kala ko yaadaali e ɗun, walliniren doy. Jooni non, fii anndugol ko honno rewirten Alla, ɓay ko sabu ɗun o tagiri en, ko bee janngen, ko bee ganndal. Hottagol tun gaynataa. Ko hottaa kon ko goɗɗun hawrondirta, ko ɓuri ɗuuɗude ko woopay. Fellirgol jemma, nana no kosa tun fella. Ko imma on tigi fiɗa ko haanaano fiɗude, tawa ko goɗɗo jaka, maa o woopa fes. Neeɓi ko ɓe inni, ndaneeri jemma ko mboɗeeri bimbi. Kan diina kan, ko bee jannge. Ko ɗun waɗi, Allahu subhanahu wa ta'ala ko o atti yamirde Nelaaɗo on ko yo janngu. Cortewol attiingol cippaade e Alqur'aana on fow, ko suuratu Iqra, no anndirɗen non en fow. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. Wala en fow anndirɗen non, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam, Jibril ko tawi mo ko ka gaar Hira. O tawi mo ɗon, o wi'i mo, "Janngu." O nanngi mo, o ɓanni mo, o inni, "Janngu." O inni, "ما أنا بقارئ, min mi waawataa janngude." Kono men jannga, ay, yo ɓe gono manto. Menen ɗoo men jannga. Hara mo wowlira ɗum, wa, yani mokagol jannguɓe ɓen, si tawii jooni jannguɓe ɓen, imma ɓe fallike ka haanno ka falleede, maa ko ɓe waasuɓe. Ah, menen ɗoo men jannga. Kono, menen anndi, haray, yonaa ko mantore. Sabu na o ganndo mo feewaali, sinna on heɗii an mo a jannga, hay si a wakkilike dewal. Idan o wi'i min mi jannga, o nanngi mo, o ɓiƴƴi mo, o wi'i, "Iqra, janngu." O wi'i, "ما أنا بقارئ, mi waawataa janngude, mi jannga honno?" O inni, "اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق." O wi'aali mo taw juulu, o wi'aali mo hooru, o wi'aali mo hajjoy. O wi'i mo ko janngu. Ko ɗum waɗi Imaamul Bukhaari, ka deftere makko Sahihul Jaami, o addi dambugal, o wi'i, "باب العلم قبل القول والعمل." ثم جاء بالآية، "فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك." Imaamul Bukhaari ko imaamu ahlil hadiis, anndaaɗo. Deftere makko nden, si feƴƴii Alqur'aan, ko nden ɗon heedi ɗon ka sellugol. O addi ka deftere makko ɗon, o inni dambugal, باب, dambugal. O wi'i, "العلم, ganndal taho, قبل القول والعمل, ko adii wowlugol, ko adii huuwugol. Ko adii a gollugol dewal, ko adii a wowlugol, janngu taho anndaa ko honno wowlirta e ko honno huuwirta." O addi ɗon aaya kisan, "فاعلم, anndu, أنه لا إله إلا الله, wonde alaa reweteeɗo e goonga si wonaa Allah, واستغفر لذنبك, toroɗaa Allah yo Allah yaafo bakkaatuuji maa ɗin." Idan ganndal ngal taho. Ɗon anndi ko diina kan tun, enen suusuɗen gollugol tawa en janngaali. Sa faala wonde soferjo, hay si a soodani hoore ma oto personnel, si a jooɗaaki e ɓaawo direction, hollaɗaa ko honno oto on doginirtee, a innataa min ɓay ko mi soodi oto an, ngam min mi doginay hoore am. Mi ekkitataako, mi doginay tun. Sa waɗii ɗum, wonaa ka faalɗaa ɗon ngal yaarata ka. A jaggitay ngal yaha honkoya ngal. Ɓe nangaari Alhaji Kaari, ɓe bonni oto maɓɓe ngal. Ene ɓe janngita on oto doginirte. Oo. Ɓe janngaali, ko wonaa apprenti. Ɓe janngaali, ɓen woni ɓe alaa hakkille on. Accu, on tigi hay si ko paykun waawi. Nan he, ari ɗo, he. Taaniraawo makko, ari ɗo, ekkintinaa mi ɗo. Ari hollaa mi, ko no ɗum geɗete, mi soodi oto kono mi anndaa no ɗum doginirtee. Ay, na awa, on, Alhaji en, ko nii watton, ko nii waɗi ɗo contact on, ko nii on pooɗay ɗo, on ñoƴƴay ɗo, on townay, on tourniray, no waɗde, ekkintina mo ɗon haa Alhaji en waawa, si ɓe doginana hoore maɓɓe. Sa faalama darnugol suudu, a innataa ɓay ɓe maçon ɓe e menuisier ɓe, ɗum ɓe no satti prix. Jooni min mi deɓirana hoore am. Mi alaa e ƴettude goɗɗo. Si a mahanii hoore ma, a arɗo o si ne, ko mo kadi geri ɗum ɗo? Awa mo waawata waɗi ɗum ɗo. Idan golleeji men ɗin fow, ko imma jannga haa annda ko honno waɗirtee, maa naɓa jonna jannguɗo annduɗo no waɗirtee non o waɗane. Sa heɓii bagi si ko ño'ugol, dolokke faaɗa a naɓataa ka bahilɗoojo, o naɓataa ko ka teelaajo. Sa heɓii njandi tafeteendi ko himpaare, ko keri, ko wortowal, ko kaafa, ko laɓi, ko ka baylo naɓata. A naɓataa ka menuisier jo. Isan sikkuɗaa diina kan, ɗon ɗon gaynay tun wi'ugol menen, "Oo, menen mawɓe amen no janngunoo, a. Ko kamɓe cernini ɗoo yimɓe ɗoo, a, yo to e ndiyan lanɗan." An a janngaali. Hay huunde. Inna a waɗay diina kan no Alla faaliraa non, no Nelaaɗo waɗirnoo non, a janngaali, an tefa a yeyna. A ɗayni hoore ma. Si en arii ka ɓural ganndal, teddungal ko Alla jonni ganndal kon, o jonnaali ɗun hay huunde. Jawdi si ndi ƴetti ɗoo, ndi tulondiri ɗoo haa nde hewtoyi ka asama dow. Ganndal no ɓuri ndi few. Hay si no on tigi ñande woo ñande o okkitira e feccere fayda jawdi makko ndi. Ganndal no ɓuri. Ndaare, Allahu subhanahu wa ta'ala o waɗi jannguɓe ɓen, ko ɓen woni seedee tataɓo on. Ko seedetee ko ɓuri mawnude kon fii mun ko tabintinugol ngootankaaku Alla ngun, wonde Alla ko gooto. Ɗun ɗoo ɓuri mawnude e ko seedetee. Ɓurɗo mawnude on ƴetti seede, woni seede arano on. Woni, "شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط." Alla o wi'i, o seedike kanko tigi wonde reweteeɗo e goonga alaa sinaa kanko. Tawhiidi on, ngootankaaku Alla ngun, ɗun ɓuri mawnude, ko ɗun Alla tagiri asamaawuji ɗin e leyɗeele ɗen e yimɓe e jinna e malaa'ika e kala ko tagi. Ko fii yo wootinɗin mo, waɗa mo gooto. O wi'i o seedike kanko ko o gooto. Woni seede arano on. Seede ɗimmo, والملائكة, malaa'ika ɓen fow kadi seedike ɗun. Seede tammo, وأولو العلم, joomiraaɓe ganndal ɓen kadi no seedi ɗun. Ɗun waɗi karamokoojo goo o wi'i, hara joomiraaɓe ganndal ɓen heɓaano fii ɓural ko teddinta, hollata ɓe, ɓe jogii teddungal, ɓe jogii ɓural, sinaa oo ɗoo aaya tun, ɗun ɗoo gaynanii ɓe. Gayni, Alla wonugol seede, malaa'ika ɓen heeda ɗon, joomiraaɓe ganndal ɓen heeda ɗon. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallama no maakani en e maakuuji ɗuuɗuɗi fii ɓural ganndal. O maaki ganndal, ganndo wonɗo e ɗaɓɓude ganndal, heɓuɗo wonɗo e ɗaɓɓude ganndal. Hay malaa'ikaaɓe ɓen si fotti e makko, ɓe ƴuwan ton. O maaki, "من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا لما يطلب." O maaki, mo fokkiti, ƴetti laawol fii ɗaɓɓoygol ganndal. Mo yahude janngoygol. Woni ko yahugol fii janngoygol hara ko ka woɗɗi. Woni ko immagol yaha ka juulirde janngoygol ton, maa ka markas, maa ka duɗal, maa ka lekkol. O fokkiti, o ƴetti deftere makko nden e kayeeji makko ɗin, o fokkiti mo yaade ɗaɓɓugol ganndal. Nelaaɗo maaki, ngol laawol makko ɗon, ko ngol ɗon Alla watta sabu haa o naatoya aljanna. Ko laawol aljanna ngol non. O maaki, ɗaɓɓoowo ganndal, hay malaa'ika ɓen ƴuwanto mo, cippinana mo gabitti mun ɗin, sabu weltanagol mo ko woni ɗaɓɓude kon. Hay enen mon ɗaɓɓude ko kelɗi, en wonde, "Wakkile, wakkile, won ɗon ko jokkuɗo non ko ɗum ko soobee. Wakkile tun." Ko ka politique wonti ko jullere teri teri nde woni ɗaɓɓude, ko jawdi woni ɗaɓɓude, ko jaaman o asata, ko kelɗi. Ne, wakkilane, no wakkilane, ɗum, so on heɓii ɗum, no hara e muttini. Idan, malaa'ika ɓen haray ɓe weltori neɗɗo yahoowo janngoya arta. Ko woni e waɗde ko. No tabiti, Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, joomiraawo ganndal, piiji ɗin fof toranto mo Alla yo Alla yaafo mo. Hay liƴƴi ɗin ka nder maayo, hay colli ɗin ka hoore weeyo, hay kulloy koy ka nder gayɗe, toranto mo, inna Alla yaafo kaari, Alla yaafo kaari, Alla yaafo kaari. Ɗum mo heɓata ɗum. Patron jo heɓataa ɗum koy. Lanɗo heɓataa ɗum few. Ɗum ko heɓata ɗum fof ko ganndo ɗum. Si en ƴetti misal jooni Imam Malik, rahmatullahi alayhi. Ɓen karamokooɓe waaɓe non, ka on wowluɗo innde maɓɓe, o inna yo Allah yurmin ɓe. Ko konnguɗi jelu wowlaa inna Imam Malik, inne hakkunde yoɓe radiyallahu anhu, ɓay woɓɓe ko ɗum wiyata, woɓɓe inna rahmatullahi alayhi, rahimahullah. Konnguɗi jelu yalti e kunndule yimɓe bi Imam Malik faati. Allah tun anndi ɗum, wonaa ɗo milliardji 100. Taƴin ɗon, ɓee ɗoo fof toranto Allah, toroto Allah, jeeja Allah, yo Allah yaafo Imam Malik. Allah ronka, Allah saloo mo yaafaade. Taƴinaaka. Si Imam Malik ko milliardaire yo non, o waɗani yimɓe, o sendi, est-ce que enen en heɓayno? Enen en heɓataano. Kono ganndal makko ngal, gila fewndo makko haa fewndo ɗoo no naftoreede, haa ñande guutufal ngal wonti, hara yimɓe naftorde ganndal makko ngal. Ɗum ɗoo ko ganndal tun waawi ɗum. Okka milliardji 10 yimɓe, mo ɓe heɓa, hara gooto fadaali ko marɗaa kon ɗuytaaki. Ko ganndal tun waawi ɗum. Idan onon sukaaɓe ɓen, wakkilee janngo. Janngugol no mari lowe. No anndaa, lanno maaki, طلب العلم من المهد إلى اللحد. Ɗaɓɓugol ganndal ko ɓorde ka on tigi woofaano ka wooforto haa tuma hewtoy ka gaboo. Kono no mari ton fewndo, ko ɗon ɓuri fayde. Ko ɗon ɓurta heɓaade. Ka on tigi woni paykun ɗon, ka woni suka ɗon. Tawa hakkille ɗen sertaali tawa. Miijo, faale jawdi, faale rewɓe, faale teddungal, faale laamu, ɗum hewtaali tawa, naataali ka ɓernde. Fewndo ɗon, si on tigi janngi, o heɓata bus, o janngay seeɗa, o heɓa buy. Ɗum ɗon gorko e debbo, wakkiloɗen janngen ka diina meɗen. Si narama ka sonnaaɓe, jooni alhamdulillahi, e fewndo men ɗoo, ko yettude Allah, zaman on addii boneeji, kono addii kadi moƴƴereeji. Ɓe jogii duɗe, markasuuji, tawa ko sonnaaɓe woni e janngude. Woɓɓe no hunjaade Qur'aana. Ɓe jogii sonnaaɓe hunjiiɓe Qur'aana haa tippini few, ɓowrini yoro kadi. Bal wonaa riwaaya gooto, hara ɓe jogii riwaayaaji ɗiɗi, riwaayaaji tati. Ɓe mari ɗum. Amma hunjiiɓe feccere, maa ko ɓuri feccere, ɗum تحدث ولا حرج. Ɗum yewtu no woodi, no ɗuuɗi. Inchallah, banndiraaɓe wonɓe yeeso ɗoo ɓe, e ko gasa ɓee ɗoo hara woɓɓe no e maɓɓe. Maa si naa ɗum, si Allahu jaɓi, ɓee ɗoo ɓe fiɓay ɗoo, kamɓe kadi, ɓe hunjoto feccere Alqur'aana nde. Ɓe mari sukaaɓe hunjiiɓe Qur'aana, hunjori riwaayaaji ɗin fow fewndo ɗoo. Ka tawata kala ka nodda e aduna on, yo Alqur'aana jannge, si ɓe arii ɓe janngi, innete hii, ko nii tigi nde janngirtee. Ɗum ɗoo ko yettude Allah. Duɗe ka Alqur'aana hunjetee no ɗuuɗi hannde. Hannde si en limii ɗum Konaakiri ɗoo tun, en heɓay ko capanɗe, bal teemeɗɗe. Ko yettude Allah. Ko ɗum heddii ko wakkilagol. Hannde fii yaa janngu diina maa kan, anndaa kan, e no weli fii haa si tawii a waɗi ɗum ka programmeji maa. Karamokooɓe ɓen ko jannginta kon, ko ɓuri ɗuuɗude kon, no enregistra. No ka téléphone, no ka internet. Ɗa waawi fiinaade e juuɗe karamokoojo wonɗo ka ɓuri woɗɗitaade e aduna on. Hari law ɗum alaa. Hari ko ƴettugol on tigi naɓa mo ka karamokoojo on. O lisimo ton, o kurkoo ton, o yanngoo ton, o tampa ton, o kurukurunno ton, haa tuma o heɓi goɗɗum, hara tampere no woni haa. Jooni, ka janngetee ton, ka diina janngetee ton, so a hewtii, a taway ko taabe, ko julle, ko buutuuji, ko ɗuma, piiji ɗin fof ndewen, ɗen fof no woodi. A yahataa a teenoytaa kara, a turataa farta, a yahataa ngesa, a addaa leɗɗe alarba, huunde, ko yaw jannga. Moodi. Ene ko yawino ko hee ko haa ɗon Allah waawaa ma non. Anndi ko rébellion on naati Libéria ɗo, ɓe nannguno ɗon goɗɗo. Awa, nani tawi ko yette sojo. Yahi non e nannguɓe ɓen, nanayɗo haala makko kan no toon. Waɗa ni Allah, Allah miɗo wowma toraade jaɓa. Allah ɗo non, si a nenndi ko fanɗi o tawi laawike. O yurmi o sooriijo. O ari o dampi mo, addi bidon. Jooni bidon, dampi mo. Feƴƴu addana min ndiyam. O yahi haa moto, o inni, "Hee, awa ko haa ɗon Allah waawa ma nan." Ani, holli mo, holli awa, si o yahi ko yogo, ko yara, yara ɗon. Yaro yara ɗon. Awa ko haa ɗon. Jooni, ɗi newendeeji ɗin fof no woodi. Hannde karamokooɓe partout. Hari menen fewndo ko men fuɗɗoto janngude. Sa innaama, ya heɓu hunjiɗo Qur'aana nde fof mayre. A jinde no aagay no haa ronka. Enen ley toon. Hari gooto, anen termine toon, yaɗaano hay gooto koye ley toon. Ɓe ɓorde dokke ɓorde, se ƴetti laawol ngol ɗon, yaarugol gaawal ngol. En naɓi ɗon haa hewtoya ndiyan lanɗan ley ga. Hay gooto hari alaa hunjiɗo Qur'aan, hay gooto. Maɗon woɓɓe no Ceerno Durso. Kono haqiiqa ɓe hunjanooɓe Qur'aan on, kono ɓe ɓowrinno, ɓe janngano mer, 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 kono naade ma ɓe hunjino Qur'aan. Kono hannde si innaama yo en addu ɗo hunjiɗo Qur'aan, hay ka amen, hay concanto, hay to heɓoyto. Hein? Anndi, jooni en alaa nganto. Si a janngaali diina kan, a alaa nganto few. Karamokooɓe no woodi. Aalaaji ko wallitoree no woodi. Newendeeji no woodi, na tilfere, igol non mi wakkilaaki mi ɓiɗɗo an tilfo. Sabu jooni e centre ji goo, markazuji goo, chambre ji ɗin ko climatisaaɗi. No waɗa danɗe, no waɗa buutuuji, no waɗa piiji ñaameteeji, ko on tigi faalaa o, o ñaamata. Si tawii a wii ɗon an ɓiɗɗo maa on jooni, hari ko lallitoranɗaa ko toon tilfere no woodi, jooni tilfere alaa, naɓ ɓiɗɗo maa on o jannga o hunjo Alqur'aan. Idan sukaaɓe wakkilee janngo. Ko ganndal ngal tun ɓantata goɗɗo. Al ilmu yarfa'u baytan la imada lahu. Wal jahlu yahdimu baytal izzi wa sharafi. Ganndal ɓantay suudu, hara yaltugal ɗen. Inne, no ɓen, Allahu akbar. A yette so ɓen si ɓe janngi jooni, a taway ɓen no waawi waɗde ɓe almaami, sabu na alaa ɓurɗo ɓe dow janngude. Ay, ganndal ngal townay neɗɗo, hay si tawii ko ka jolti o wonnoo. Anndi 2006, 2007, ko Kuru Kuru na ɗo wiyano jooni ko Premier Ministre, chef gouvernement. Adda critère ji. Innanoo ka ɗo mi taw hara ko labaaɗo maa ko mooro kinaljo maa ko jeyaaɗo e suudu kaari, ƴiiƴan kaari en. Na ɗo wiyanoo ka. Wiyanoo ko ganndo. Technocrate jo, ko annduɗo piiji ɗin, ko ɗum wiyanoo. Ani, wonaa ɓanndu ndun ɗo ndaarete. Idan, o wi majjere nden yirbinay suudu teddungal, suudu ka teddungal wonnoo, sabu majjere argol ɗon liɓay ɗum ɗon bonna few. Ɗen mari cuuɗi goo, ko cuuɗi waliyaaɓe. Cuuɗi anndirano teddungal. Fow no hormori, no teddini. Si hewtaama ka hoɗo fayda ay, on tigi watta ko paɗe. Kono, si a yahii ɗon hannde, si a nanayno innde, a janngi ka taarih, ayne ko ɗon nii. A sikka e hewtaali taw. A yi'ataa batte mum fayda fus. Ko honɗum waɗi? Ɓiɓɓe ɓen, imma ɓe jokki gere commerce, ma ɓe jokki gere jannde annasara, ma goɗɗum ko tawa hannde kadi karamokoojo fayda gooto alaa. Ɓen he ɗo fayda, ɗo geɗaanike ɗo. No woodi ka wooda. So no annda min miɗo anndi. No woodi. Idan majjere nden yirbinay suudu ka teddungal wonnoo. Ganndal ngal ɓantay suudu ndu teddaano. Ine no hannde ɓen, ko wi'ata, menen ko men ɓii kaari en, ko men ƴiiƴan kaari en, ko men huunde kaari en. Si a anndaa e huunde, hay si ko min, hay si ko yetti sojo, si tawi ko kamɓe gaynata, ina ɓannen ɓe non en ɗo, en alaa ɓuri ɓe ɗo. Wakkilo ɗin jannge. Anndi, nde wonno ka fuɗɗoode, wi'a, ono jannde madrasa ɗum moƴƴaa, ɗum ko jannde pagayi, jannde nde alaa needi, alaa diina, alaa ɗum ɗo e ɗum ɗo. Woɓɓe goo kañum wakkili janngi e leƴƴi goo. Ɓe waɗi école ji franco-arabe, ɓe janngi. Ɓe heɓi diplôme ji. Si Arabuɓe ngari, ɓe waawa yewtude e maɓɓe. A woɓɓe goo jooɗii, menen ko men ƴiiƴan kaari, ko men ƴiiƴan kaari. A oy ɗo tawi mbayi a ta haɓɓaaki. Almaami Makka on ari ɗo, ɓe yahi nokku goo ɗo e préfecture ɗo. Yaadi e lanɗo on, on tumaati. Tawi woɓɓe hoore premier imam on ka juulirde mosquée centrale e nden nokkuure, mi alaa jammutude, en fof eɗen anndi. Tawi ɓe waawataa e huunde e arab, ɓe nanondirtaa o e hay fus. Ɓe kayfa haalo ko ɓen, on ɓe maaki. Tawi goɗɗo no ɗon, on ɗon no janngi, no waawi arab, no jiiɓa seeɗa. O ari, o nantini. An o inni, an mi halfiniima ɗo, nani diina kan. Ɗum waɗi koy on anndi, mi anndaa si on anndi, kono ɗum waɗi koy. Ko on tumaati, ɓen ɓe waɗi délégation, ɓe ari Jamiatu Nasr ɗo, Jamiatu Nasr Islami. Ɓe inni addane min jannginooɓe. Ɓe faala lekkol ɗo, ɓe kadi ɓe janngay, ɓe jannga, ɓe hersi. Ɓe janngi. Idan wakkilo ɗen jannge. Si a janngaali ɗo, hoolorgol tun ko men on ɗi kaari en. Ɗum feƴƴiino koy. On rondono mi junjane ɗum alaa hannde kadi. Ko zamanu wi'ugol ko honto cippuɗaa. An woni hombo? Addi diplôme ma on. Ko ɗum fewndi ɗo de, iskin tun. Allahu akbar, Allah okki ɓe. Iskin. Wallahi mo cippi e ɗum fewndo o hersay. O hersay de. Wakkilo ɗen jannge. Diina tigi tigi ko e janngo. Ko mi woni e wonde ɗum koko metti mi woni wonde ɗum. Parce que ko ka ɓeynguure am mi woni. O anndi ko kafu ɓe nene yennita nene hara Muusa. Kana wakkude jannge ɗen iwtiri ɓaawo moƴƴi. Ɗen iwtiri ɓaawo moƴƴi non. On tigi anndi non si comparama, si a yahi a ndaari ɓe woɓɓe goo ka ɓe fewndi e enen ko honto fewndi ɗen. Miɗo jeeja toro ɓe Allah okki moyen men e meɗen, yo ɓe wakkilu ɓe tambitoo no diina kan janngire. Ko lutti kon no wakkileede. Ressortissant no wakkili no darde l'école ji française, no wakkilaade nokkeeli goo hay ɓe ɗaɓɓude professeur ɓe naɓa, hara kamɓe yoɓata ka gouvernement on ronki wawde tambitaade ton ɓe tambito. Ton no wakkila. Donc centre ji informatique no waɗeede Gaawo nder ton o. E piiji aduna ɗin no wakkileede. Kono diina kan kadi yo ɓe ɓeydu, yo ɓeydu wakkilo, etoɗen wakkiloɗen darnen duɗe ka Alqur'aana hunje, hara ko duɗe moderne, hara ko jannde fewndinde nden kadi. Ko yaadata e o zamanu fewndo ɗo. Etoɗen darne l'école ji franco-arabe. Alhamdulillahi, no woodi jooni, e ɗen anndi wano Burwal, duɗal no ɗon kelɗungal, wano Niɓɓo, duɗal kelɗungal no ɗon, Lumbe no ɗon, e nokkeeli goo. Kono ɓeyde renforcer. Kono menen ka amen ley gaa, ɗon niwre nden no woodi moƴƴi. Ay faalaaɓe wakkilaade taway ñoƴƴooɓe ɓen no ɓuri townooɓe ɓen. Wakkiloɗen janngen. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam no maaki, hadis mo Abu Umama filli, wonɗo ka Sahih Muslim. O maaki, "Iqra'u Qur'an, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi." Maaki, jannge Alqur'an. Jannge Alqur'aanaare nden. Alqur'aanaare nden aray tefanoya yimɓe mun ɓen, wondunooɓe e mun ɓen ñande darngal. Wonduɓe Alqur'aana ɓen wano honno? Ka janngugol nde, hunjo, ka firugol nde, ka huutorgol, ka janngingol, ka noddugol yimɓe ɓen kadi yo ɓe janngu. Nde aroyay, nde ɗaɓɓita yimɓe yanginooɓe fii mayre ɓen. Nde mooɓa ɓe, Alla no ko honɗun faalɗon? Alqur'aana no ɓee ɗoo ko yimɓe an ɓen ni. Ko jamaa an on ni. Ko min haɗanoo ɓe ɓe ɗaano. Ɓe financeno jawle fii an. Ɓe yangino fii an, ko menen wondunoo. Ko honɗun faalɗaa? Ko yo a yaafo ɓe. Alla na mi yaafike ɓe. Ƴettu ɓe naɓa ka aljanna. Ko Nelaaɗo maaki ɗun, ɗun ko pellet waɗay. O maaki, "اقرؤوا كتاب الله، فإن من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، لكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف." O maaki, "Janngee ndee deftere Alla. Sabu kala woo jannguɗo harfere wootere pet e deftere Alla nden, himo mari ɗon moƴƴere, nden moƴƴere sowee waɗee moƴƴi 10, baraaji 10, aaya, e harfere wootere." O inni min nan non alif laam miim fow ko harfere. Alif on tun ko harfere, laam on tun ko harfere, miim on tun ko harfere. Maana sa wi alif laam miim. ذلك الكتاب. Ɗa mari ɗon baraaji jelu? Ɗa mari ɗon ko fanɗi woo baraaji 80. Ko fanɗi woo, ko fanɗi. Si a gaynii Suuratul Baqara, haray ko miliyonji jelu marɗaa baraaji. A woni milliardaire ka baraaji. Yo wakkilo ɗen jannge. Worɓe o, rewɓe o, sukaaɓe, onon jeunesse wonɓe fewndo ɗoo ɓen, o zamanu men ɗoo jaɓataa majjere. Mo majjii fewndo ɗoo, mo anndaa hay huunde, fayda, ko seeɗa nii neten sinda si o wuuraaki. Kono o wuuray ko o hersuɗo, o wuuray ko o hoyɗo, o wuuray ko o kurkaadu annduɓe ɓen. Ka o fotti annduɗo woo, o yoɓay coggu ko o anndaa kon. Wakkiloɗen janngen ka diina. E aduna on kadi, naam, ɗon hiɗen wakkili ɓeyden. Wakkiloɗen kala ganndal nafayngal yimɓe ɓen ko hatonjini e mun kon, wakkiloɗen janngen. Janngen métier ji ɗin. Métier, wakkiloɗen janngen. Mécanicien. E ferrailleur. Menuisier. Maçonnerie. E denndaangal ko électricien. Denndaangal ko yimɓe hatonjini mun ko. Si tawi jooni en woni ɗo, tawi en hatonjini ɗo e goɗɗum. Tawi goɗɗo jannganaa ɗum. E ma potge. Si oto jooni ronki huɓɓude ɗo, ko enen ko mécanicien ji no ɗo. Ko ɓe doge ɗaɓɓe mécanicien ji. Si courant ronki jooni ɗumanaade ɗo, ma fetti ɗo, ma ɗumannike, ko lande gonno, e jannguɓe fii électricité alaa ɗo. Sen wakkilde jannge. E naawigol métier ji ɗin ko fii ɓee ɗoo tun. Oodi, awa, ɓena yette bari ɓe ɓe innawi. Métier ji goo no ton, bahindoyaagal, e labbeyaagal, garankeyaagal, ɗum ko yette soɓɓe, ko golle yette soɓɓe. Fii on ɗum, pourquoi yette barijo kan watta ɗum? Tawi ko on tuma tawata no senda, yette bari ɓe wona karamokooɓe, jannginooɓe, waajotooɓe, julnooɓe. Ɓeeɗa, ɗum problème alaa. Kono jooni an a woni, wona لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء. لا في العير ولا في النفير. A wonaa ka civil, a wonaa ka militaire. Yani, jooni, ko horo goto, menen ko mawɓe amen. Mawɓe amen waɗno huunde kaari. A jannga, a ɗin métier ji ɗon kadi, ay ɗin kadi a iññini, ay ɗin kadi a tawaaka e mum. Idan ganndal ngal no jogii nafoore. Ñannde goo, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o yii junngo goɗɗo, ouvrier jo, juuɗe no fusi. O wii, "Ngoo junngo ɗoo, Alla no yiɗi sifa ngoo. Kala ko waɗɗaa, heɓuɗaa halal ma, ñaamuɗaa, naftorɗaa, nafuɗaa yimɓe ɓen, ko golle wonduɗe e teddungal." Idan, haray wakkiloɗen, e janngen moƴƴi, janngen fii aduna on, wasi en maayataa, janngiren diina kan, wasi en maayay janngo. Etoɗen, hara en hottaaki tun rewɗen Alla. Rewen Alla e hoore ganndal, e hoore faamu. Ko en anndaa kon lanndoɗen. Allahu subhanahu wa ta'ala o jaɓataa ko jiiɓi. Ko ɓe hara no laaɓi pos. Hara ko ko o faalaa kon tigi tigi ko ɗum waɗɗaa. Sabu na kanko himmaa mo buy. Ko ilmu ko ko laaɓi kon. إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Alla ko laaɓuɗo, jaɓataa sinaa ko laaɓi. En wakkiloɗen, ɓattoɗen karamokooɓe ɓen, janngen e juuɗe maɓɓe, gollitiren, jannginen ɓiɓɓe men ɓen, etoɗen ka galleeji men. Arɗo o annda ko galle julɗo ni. Tawa maandeeji ko annditirtee ko julɗo kon no ton, deftere nden no ton, alluuje ɗen no ton, fayɓe janngooɓe no ton, e sonnaaɓe ɓen no ɓorni conci julɗo. A aray tun anndaa ɗoo ko galle julɗo ni. No woodi galleeji goo, so a naati, hay huunde ko diina annditirtee a yi'ataa ton. No woodi ka, no woodi. A wonay ɗon, noddine ka juulirde, programme ɗi ko woni ka nder galle sanzataa. Si ko télé wonano e ndaareede série, ɗon ɗaane luttaake fii waɗu ton hewti. A yi'ataa sajjaada hun. A yi'ataa kaamil, a yi'ataa deftere, a yi'ataa alluwa. E ko ton ton, e tanti, e ko ɗum tun. Huunde ko yi'ataa tun batte diina alaa. Tawa non ɓen ko ƴiiƴan waliyaaɓe. Ko ɓe mawɓe mum darnuno lislaam. Bal ɓe mawɓe muuɗum, ƴiiƴe mum, soriraaɓe mum, ƴiiƴe mum hibbano fii yo lislaamu daro. Haray wattoɗen fondo moƴƴi, etoɗen ta lislaamu o yanu fewndo men. Fewndo ɗoo ko enen lannditortee lislaamu on fewndo ɗoo. Ka me'en, daroɗen, tambitoɗen, huɓɓiten duɗe ɗen, ko mawɓe meɗen wonnoo e mum kon. Ala e moderne wonɗo fewndo ɗoo, ko gassa kon fewndo ɗoo, fewndo a wi'ataa paykun yo kun yahu e sifa menen no men janngirnoo non. Fayɓe hannde jaɓataa janngirde non. Yaha e wona lebbi ɗiɗi, lebbi tati, hara alaa paɗal. Teppere nden tun e kaaƴe ɗen. Tawa e hitaande nden fow, ko complet on gootu. Si kun tuuni ko yaagol ka jaangol ka tawata yimɓe ngalaa, yaha ka niɓɓitoy ton, wuppa kun ɗon, liila kun ɗon, kun yoora watto, ara ma watto kun ka kun ɓuuɓi ɗon, kun yorta ka ɓanndu. Ɗawa ka ngesa bimbi, tawa si heɓi puteere ma, si heɓi jaabereere ma bantarawal, ko ɗum ɗon fayda hakikiiɗo. Ma ɓe jaɓataa ɗum hannde. Jooni non, waɗen no gasirta non. Waɗen école ji moderne, waɗen duɗe labaaɗe. Fayɓe ɓen, ɓe holtine, ɓe ñammine, ɓe danke, ɓe jannga. Etoɗen galle bee galle ka me'en. Galle bee galle, suudu bee suudu heɓa hunjiiɗo Qur'aan. Telen dow gaa koye ɗum ɓe ɓanni ɗum kamɓe. No fanɗi galle ɗe yahata tawa hunjiiɗo Qur'aan alaa e majje. Imma himo ɗon, ma himo yaasi. Etoɗen enen kadi kam en wakkiloɗen. Haray on yaafoto yewtere nden, nde juuti, nde organisaaki, ɗen waawi haray daraade wano fewndo ɗoo. Si tawii won question ji no woodi, waawi waɗeede. Ma si moɓɓe no woodi ko ɓe aggata hoore ɗon. Haray mi weltanike on moƴƴi. On yaafoto yewtere nden nde muusi seeɗa. Ko min ni on ko ka nder suudu ndi woni. Miɗo anndi nawnaare nden. E dokkeeli kam yahata no fanɗi Lagine ɗoo, événement ji l'islam, ko tawata mi tawataake e mum, ma mi humpitataake honno woni feƴƴirde, ma kam mi annda e nder musidal men ngal gaa Fuuta. Alaa. Ko ɗum waɗi, ani si docteur ñawndi wonde nawndo on o muusete fewndo ɗon koy, kono si feƴƴi, so waɗi lekki, ndikkay. Ko ɗum waɗi, haray on yaafoto, on accanan hakke, haray mi jarni on fof, mi weltanike on, onon ɓe mawɓe seeniiɓe ɗo semmbini nde toolannde ɗo, ko ɓe sukaaɓe nodditi ko, e weltanike ɓe sukaaɓe nodduɓe ɗum ɗo, yen tori sukaaɓe men ɓen e nder préfecture Telmile on fof, yo ɓe ñemmbu ɗum ɗo, yo ɓe wakkilo, ɓe daro, yo ɓe wurnu ɓerɗe maɓɓe ɗen, wurnita ɓerɗe maɓɓe ɗen fii janngugol, ko kamɓe janngo wonata fof. Kamɓe halfinete diina kan e dawla o. Ɓe nganndi na ñande bareeru ndu, na ñande nguriwal ngal huuɓa, bareeru nanngorndu ndu, na nde ñandu ne'ete. Ko prépare ɗum law, ɓe prépare hoore maɓɓe fii ko lontoyoo ɓe mawɓe fewni ɓe fewno ɗoo. En torki Allah yo Allah moƴƴo e meɗen, o jaɓana en ko wonɗen e rewde mo kon fow, jaɓa korka kan e julde nden, e ko wonɗen e waɗde sadakaaji kon. O yaafo bakkaatuuji men, o yaafana en mawɓe men ɓen, o okkora en zurriyaaji wuuro jooɗa barke ko lontoo en. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. Bon, disons, comme vous l'avez annoncé à l'entame, c'est la troisième édition. Et l'idéal de cette structure, c'est de réunir tous les fils de Télémélé, et d'ailleurs, et les fils des autres préfectures, disons la Guinée en général, autour d'une table, ensemble faire la rupture, inviter nos parents pour qu'ils font une bénédiction pour tous les fils et filles de Télémélé en généralité, Télémélé, et disons le pays en totalité. Mais certes, l'idéal, c'est pour qu'on puisse vraiment se réunir en convivialité, se réunir, faire des relations, se connaître mieux et de soser ensemble, se partager. Parce que c'est le mois bénissant de Ramadan, c'est l'idéal pour nous de profiter. On dira Alhamdulillah, pas tellement de difficultés, parce que je vous rappelle, lorsque nous faisons cette activité, nous profitons toujours de nos postes et puis voilà, on essaye de prendre ce qu'on a. Si on se mobilise, on gagne 100 000, c'est avec ces 100 000 on prépare et tout le monde mange ça. Quelle que soit la petitesse de la chose. On n'essaye pas, c'est pas un budget qui est fait, c'est pas un projet budgétisé, mais on informe nos parents. Beaucoup de parents soutiennent aussi, on est très contents et on est très heureux. En réalité, le mauvais, peut-être qu'on le dira, c'est pas facile de mobiliser tout ce qu'on fera. Il y aura toujours des hauts et des bas, mais nous disons Alhamdulillah, parce que l'idéal, c'est quand tout le monde mange et qu'on se sépare dans la convivialité. L'idéal est pour nous, ce que je pourrais, on appelle tous les fils de Télémélé, un peu d'ici et d'ailleurs, pour qu'on se donne la main. Parce que quand on parle de développement, c'est la jeunesse. Et quand la jeunesse n'est pas unie, ça ne servira à rien. Donc nous appelons ici tous les fils de Télémélé de se réunir au sein de cette structure, Club des jeunes unis pour le salut de Télémélé. C'est la volonté et la convivialité. Et ensemble, nous pourrons faire pour Télémélé. Parce qu'on le dit, en un seul, on pourra faire. Mais quand on se fait des divergences, on ne pourra jamais faire. Et on est très contents. Et franchement, c'est l'appel à l'union et à la sauvegarde pour une réalité connue. Merci. Je vous remercie.